Yes, yes, Lift Army, ankor enn fwa, Hemish Ramdare. La, zordi ki mo pou koz ar zot la, se par rapor avek kouma zot kapav boost zot bann training results, ok? Li pa sinpleman zis fer reps and sets dan gym, li pa tou sinpleman fer bann klas, li pa tou sinpleman vinn lor nitrision, ena bann lezot fakter osi ki zot bizin pran an konsiderasion. E vwala, mo pou donn zot mo 10 top tips, kouma zot kapav improve zot training, right, dan gym, ok? Premie dabor, ou bizin visualize ou sesion. Savedir, avan ou rant dan gym, ok, avan mem ou met ou linz, ou asize, ou ferm ou lizie, ou reflesi enn kou, ou fer vizion net sa sesion la, ok, ki li 45 minit, ki li enn klas, ki li enn workout. Fini visualize ki exersis ou pou fer, kouma pou fer li, trouv ou prefer form la, fini trouv tou, ok? La, mantalman, zot prepare, parski rapel, ena mind-muscle connection, nou pou prepar mind la, ok? Deziem zafer, fer enn warm-up mobility, ok? Sa warm-up mobility la, li tre inportan. Esey fer bann mouvman mobilite, right, ki replik bann move ki zot pe fer. Alor, si zot pou fer squat, par exanp, fer bann mouvman ki sof squat muscles, tre bien, ok? E si zot pou fer bann trik kouma bench press, et cetera, zot fer upper body, fer bann press-ups, ok? Fer bann rows, parski bann inverted rows, ok? Trwazieman, res idrate, ok? Toultan nek sip, sip, sip delo, pa atann, kouma dir, dernie ler, pa atann gagn swaf, laler vinn sek, ok? Koumans bwar touzour, ok? E osi, manz bann bon kalite nutrients avan zot al train, ok? Parski koumsa, zot pou protez zot mik, zot gard li an bonn sante. Parski imazine si ou pe plant enn pie, ou pa pou met delo malang, ou met delo prop. Ou lekor osi parey. Katriem zafer, amenn enn serviet, parski ou pa anvi al ramas mikrob lor bann ekipman. Ok, nou tou transpire, nou tou ena diferan diets, nou tou ena diferan malad, kapav nou ena touse, nou ena lerim, ok, nou pe souy nou nene, apre nou pe tous ekipman. Alor, toultan, toultan amenn zot serviet, dezinfekte zot lame, kouma zot fini. Sinkiem zafer, extra, extra inportan, toultan met lanfaz lor la, form, ok? Toultan, toultan fer de sort ki zot form solid, right? Pa les zot form soufer, e pa tro met boukou pwa, ok? Kot zot form pa bon, parski zot kapav gagn injury, sirtou lower back, right? E osi kolonn vertebral, koumsa ou pa bizin al met sintir pou al protez ou, ok? So always remember, form, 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 form over weight. Ou ki kontrol pwa, pa les pwa la kontrol ou, ok? Siziem zafer, toultan, toultan rod enn kamarad, rod enn spotter ki pou ed zot, ok? Lor bann lifts ki konplike e osi bann lifts ki lour, parski li pa vo lapenn gagn enn injury. Si bizin atann enn 30 segonn pou enn kamarad donn ou enn ti koudme, pa per pou demande, ok? Aster, enn lot zafer ankor, setiem zafer, pran ou letan, ok? Zame prese kan ou fer enn move, dakor? Pran ou letan, fer move la bien, ok? Pa al degaze, parski ou al gagn blesir, ou pou al andeor gym, right? E sa, kouma dir, li pou al afekte zot progre. Witiem zafer, ok, spatial awareness. Sirtou dan bann peak times, ok, dan enn gym, fer de sort ki, kouma dir, ena bann, ou pran kont kisannla pe train akote ou, ki lexersis li pe fer, ok, fer de sort ou pa tap ar li, e osi kan ou pe antrene, ou pa pe deranz li, parski mem kan gym busy, ok, nou tou kapav, kouma dir, servi enn kourtwazi anver nou prosin, right, parski nou tou enn lekip, nou enn sel kominite, sakenn bizin get so kamarad. Dan enn gym, se pa sakenn pou li, ok, un pour tous, tous pour un, ok, se sa le moto, right. Witiem zafer, right, kan ou pe train, right, train, esey train dan bann ler kot ena bann dimoun ki zot pran zot bann training seriezman, parski sa bann kamarad la, ou kone ninport kan ou bizin advice, ouswa ou bizin soutien, ou mem enn ti motivasion, sa bann kamarad la toultan, nou pou motiv zot, nou pou ed zot, kouma dir, amelior zot performans, ok? E osi, enn lot zafer ki tre inportan, ki petet ki nou pa pran an konsiderasion kouma bizin, se recovery. Toultan, toultan, donn 48 er, right, avan ou retrain sa muscle group la, parski, ofet, enn misk li grosi kan ou pe recover, right, parski dan gym ki nou fer, nou desir misk la, right? Lerla nou manz nou nitrision, nitrision la, li, lerla, se moman la, li pou recover pandan sa 48 er la, apre ou revini, parski lerla ou kapav gagn muscle fatigue, lerla sa pou lead to injury. Vwala Lift Army, ok? Pran kont sa bann ti tips ki mo pe donn zot. Rapel bien, se pa tou sinpleman reps, sets, ok? Se osi sa bann lezot konsiderasion pou pran, pou amelior zot performans dan gym, amelior zot lasante e pa gagn injury. Ayla Lift Army, Hemish Ramdari, personal trainer depi Lift, devan Farmasi Buckingham. Vinn zwenn mwa isi tou le samdi ant 13h30 a 17h. Ou pou gagn mo nimero lor mo paz. Si ou bizin mwa, nou pran enn randevou, mo met ou serye. Ayla Lift Army, take care, bless.